Tabtabagan Elementary School. May sa pagkadala nga agserserbi, saan laeng para kadagiti ubuping, no diket para iti amin a kailyan dito'y komunidad. Napalawlawan iti karayan ken waig, ken asideg iti bantay. Ngem uray kasta, saan ang maliklikan ti kapigsa dagiti likas a peligro. Kas ti panagbaha, panagginginit, ken panagregaay iti daga. Isu a napateg unay a maamuan dagiti delikado a lugar, ken makasagana tayo kadagiti umay a sakuna. Ti panakausar ti hazard map, ket aramiden akas komunidad. Maipakita dagiti lugar a peligro, asideg ti karayan, asideg ti bantay, ken asideg ti nalupok a daga. Iti oras ti gingined, baha, wenno bagyo, ti mapa, ket isu ti aramaten, tapno ammo tayo iti pagturungan. Maipakita met dagiti safe zones wenno evacuation areas, kas iti barangay hall wenno ti mismo nga eskwela. No adda gingined, agdak, agcover, ken aghold iti classroom. Kalpasan ti panaggined, agturong kadagiti safe zones a makita tayo iti mapa. No adda baha, liklikan ti asideg ti karayan, sumurot iti evacuation route a naipakita iti mapa. Kakabsat, no adda umay a sakuna, kas iti bagyo, gingined, panagbaha, wenno aksidente. Nasken unay a maamuan tayo dagiti emergency hotlines a masapol a tawagan. Dagiti tawagan a numero: Barangay Hall Tabtabagan, MDRRMO Municipal Disaster Office, PNP Pulisya, BFP Pamatalged ti apoy wenno fire, Rural Health Unit wenno ambulansya. Saan tayo nga ammo no intuno kaano adumteng iti peligro. Ngimbabaen iti panakaammo ken panagsagana, maliklikan ti dakkel a didigra. Ti hazard map ket mangisalakan iti komunidad. Ti panagkaykaysa ket mangpadalged iti masakbayan. Babaen ti panagkaykaysa, ti Tabtabagan Elementary School ken ti barangay, ket agbalin a sentro ti talged